Good morning, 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 good morning. Good morning Pilipinas, mga Bicolano sa man napartikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Magandang morning na Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa man napartikan mundo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Good morning na Probinsya Canalbay, Bicol Region. Kumusta po kamugabo sa Luwas Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunya na pag-aga sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, sa Technical Department Ronald Baldo, sa Manibela Boy Mata, kasabay po niya to dyan sa Luwasan Mega Force Patrol Jimmy Nasalita, Karen Ala, Angel Mustasa, asin po si Jomar Bien, kasabay po mga tugang si Isay pa, Joshua Bino, Alarmario. Hanggang ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Welcome po sa inyong programa ang Morning Hirit sa DCGB. Pasensya na po kamuha, dahil ko kaya nakukaso cellphone ko na piga apo na nino kung saan ko na ibugtak. Kaso hapon pa akong hahanapkan sa kuyang cellphone, dahil ko arami. Pig titres ko kung saan ako nagduman. Dahil ko po natandaan, tapirmik papambira ka man itong bulnoton sa sakuya at tabi na kuhaan, sa sakuya at tabing bag. So number ko baga na 0969, tapos 0885548, tapos 0966-203-0034. Dahil ko po nakukuhanggan ngunyan so gadget, bata, pigapudan ko, sige lang ang ring, no? Kang number, baka po pwede, pakibasa na ta, ako baka ako man sa naiyan. Dahil ko aram kung saan ko tabi na ibugtak ang cellphone number na yan. Alright? O di sige, sandali lang. Buena Manong Report, hali po dyan sa Luwas. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang ang satuyang report, kasabay po si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim, go ahead. Hello, maray na aga sa mga parantabay. Sa buena mano niya tong mga istorya, pinapamobilisar kan na PNP National Headquarter, ang liderato kan kapulisan, digdi sa Bicol, sa lindong ni PNP Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, para sa nagraraming zona ni PBBM sa maabot na Hulyo 27. Basado sa entrevista kan DCGB News kay RD Miranda, ang team kasurog o Police Bicol igwananin preparadong personahe magin mga mobility tanganing ingkaso hagadon kan Manila na tumulak ang mga ini bilang augment sa NCR kung matindian kilos protesta sa paraning State of the Nation address, automatic matulak ang mga pulis hali digdi sa Region 5. Crowd management ang magiging role kan PNP na ipapadara sa Manila in kasong hagadon malanggad kan PNP Chief na dagdagan ang pwersang mabantay sa zona sa maabot na Lunes. Digdi sa Bicol nakabandira na ang full alert status sa bilog na liderato kan PNP. Gustong sabihon bawal na sa miyembro kan PNP ang pag-leave o pagbabakasyon anytime. Pwedeng i-call sinda para sa duty. Bango niya to ang pakipaghuro niya to kay PNP Regional Director Rosito Miranda. Tayo po dito sa Team Kasurog ay naatasan po ng ating headquarters na maghanda po tayo ng marapatang personnel upang maging handa po or mag-antabay sa anumang kautusan. At kung sakasakali pong kailanganin ng ating serbisyo, ay tayo po may mag-augment ng kaukulang ilang ng pulisya sa Kalanghang, Maynila kung kinakailangan. Nawal, ano bang order ng PNP Chief?
ang tagubilin po ng ating hepe ng pambansang pulisya ay sa ating pong region ay maging handa. Yung bukod po sa mga tao, yung mga kagamitan, mobility, ay maging handa po tayo na tumugon sa pangangailangan po ng Malacanang Maynila kung kinakailangan po sa darating po na zona. Ang ating punto po, meron po tayong kasurog care, yung pong ating contingent para po sa crowd management. Yan ang tingog ni PNP Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda dapat ipagulay kan DCGB News kasuhapon. Yes, Yan tabi BB, ang sa yung mga dagdag na informasyon, taot-taot na may matulak na naman kita sa sarong on assignment activity. Jimmy na salita DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning. Wittenway, maserving additional na pondo sa pagtao asistensya asin ikipais kan mga barangay and nirecibing 200,000 pesos kasuhapon kan gabos na mga punong barangay sa syudad kan Legazpi na hali sa opisina ni Presidente Bongbong Marcos. Iyan ang informasyon ni ABC President kan Legazpi Kapitan ex-officio konsehal Amore Rex Rañeses kung saan ipinaliwanag kay ni Henry na itong nilisibi kasuhapon na tig 200,000 pesos kan mga kapitan, 100,000 pesos kayan itatagama sa scholarship kan mga estudyante. Ayun. Mantang pwedeng ipamalakal ng transport vehicle, mga additional na CCTV, asin solar lights sa mga barangay. Itong tada naman na 100,000 pesos. Tanganing makatabang ini sa operasyon kan sa indang komunidad. Ipinaliwanag ni Rañeses na 2 million pesos ang kabilugan na fondong ibinaba kan presidente sa syudad ng Legazpi bilang programang Presidential Assistance sa irarom kan bawat barangay makikinabang Social Civic Fund ni PBBM. Mentas tanto gabos na mga barangay sa Legazpi o ining bilog na 70 barangay ang nagkatarawanan kayan day manapinili talagang gabos bilang presidential assistant. Iyon. Pinag-download pa lang sa LGU yan, ano? Pinag-download pa lang sa LGU. Okay, sige. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, nasa linyaman ang dagdag na bareta, kasabay si Angel Mostasa, 19, makalipas ang alas 5 din pagkaaga. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuya ng mga pantabay sa mga dagdag tapang bareta nangapudan sa Regional Development Council Chairman asin Albay Governor Noel Rosal sa mga lokal na gobyerno asin ahensya kan gobyerno na siguro po i-implementar VP Henry ang mga lay asin programang nakatalaan para sa mga person with disability o PWD buong uso na digdi sa probinsya kan Albay kundi sa Bicol Region. Sa iyang mensahe VP Henry sa ginibong second Bicol Summit on Health and Wellness Program for Disability o Person with Disability sa Legazpi, sabi ni Rosal na dakol pang mga proyekto asin leya para sa mga sektor kan PWD ang ipahalos na i-implementar sa mga lokal na komunidad. Sigun VP Henry sa gobernador, malidipis sila na mag-usad ang mga programa kundi i-implementar sa mga level kan lokal na gobyerno asin ng mga koneksyon ng mga ahensya. Ang nasabing aktibidad VP Henry and masabing wake-up call ang nasabing sa amin para mas mahiling niya asin pakusugon ang paghiro para sa kapakanan kan mga PWD sa probinsya kan Albay asin sa Bicol Region. Yan VP Henry ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas sa tuloy ang BYZ Enterprises Angel Mostaza DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, nasa linya po mga tugang si Al Armario. Paring Al, good morning. Go ahead. Salamat, Pade. Good morning. Bigaan disiparan ng unyan kan gobyerno lokal kan Legazpi. Ang kakulangin in transportasyon digdi sa southern part kan syudad dahil sa padagos naman na paglubo ng populasyon. Sinabi ni Mayor Isyam Ismail na nasa proseso ng unyan ang planong pagbakal nin duang units nin electric vehicle
na mapasada ini sa nagkabirang barangay digdi sa southern part kan Legazpi. Priority kani na mga pasahero ang mga senior citizens sa PWDs na 50% sa ang pamasahe kumpara sa mga regular na biyahe. Target kani ang rota ikot sa Embarcadero Boulevard, Lamba, Matpon, Mariawa, Taysan, pabalik sa Albay District, paikot diraray sa Boulevard area. At kanduang unit na ini electric vehicle ang buwis hali sa SM Mall na kan mga panahon di iton ang nagalaog sa syudad. Ngunyan masumada ini sa 18 million ang kada taon dahil iyan sa esfuerzos na iwahan kay ito ni dating Mayor Attorney Pido Garbin Jr. sa katuyuhan na mag-infirman sa syudad ang pagninegosyo kana mga investors digdi sa Legazpi City. Asin ko niyan dito panagos sa administrasyon ni Mayor Siam Ismail na may balik na serbisyo sa mga Gaspeño paagin ng dagdag na transportasyon. Alarm. Thank you, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, mga tugang 5:22 na. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Didi po sa tuyang programang Morning Hirit, mga tugang sa DCGB. Pasensya na po kamuha. Di mo na kamo makakatapod sa kuya o makakatext sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Di ko po kaya nakukuha kon sa so naibugtakso sa kuyang cellphone na ano yan, napiga po na nindo. Itong public phone tabi, piga, di ko aram kung paano, pero pig apudan ko nag-ring tabi ang cellphone. Di ko aram kung saan ko nawalat o ano ang sitwasyon, mga tugang kan sinabi ng cellphone. Kasapon pa akong hahanap Hirit. kan unit na iyan. Henry M. De ko po na kukuha kung saan ko tabi na ibugtak. Nagkapira ano yan, kaya pati de ko nakamusta ko magkaka-communicate tabi kung saan ko na ibugtak ang unit na iyan. Alright, Sa sige. Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kaya so sa tuya tabi na mga listeners, sorry na muna sa mga reactions tabi ngunya na pag-aaga sa mga text nindo. Good morning kay Manong Junito Gaviria. Yan ha. Paano ko daw yan Paano ko daw yan matrace kung hain ang cellphone adi? Pigapodan ko kaya sigang ring nag-ring lang kasapon pa kapon niya na aga. Pigapodan ko na naman ringing lang ano. De ko lang tabi ma-detect kung hain, kung sain. Tadig sa stasyon, pighanap ako yung Ronald, pigpanap ko naman sa kansarong alo, nailing da ni Angel Digdi. Gorin ako na ito. Kaparang ko si Angel ka sa bago. Kaswapon. Ay nga ako Angel cellphone ko. May nahiling ka lamang dyan sa, ikaw nga ako nahiling nga dyan sa announces booth. Sabi ni Angel, kung nga ako, nakuha ako na ito arog ka yan. Kaya inda kung napasain. Di ko tabi. Di ko aram kung sa nakadalagan an gadget. Tas sabi sa ko ni Angel, nailing ko nga sir. Digyan kan anong aldaw daw itong nailing. Basta nailing yun ni Angel na nawalat ko man ang gadig dito eh. Di ko aram kung binalik. Basta, inda. Di ko aram. Bueno. Good morning. Kang Jerel Aranyaka latosunta ka na. Dahil ko nga ni. Dahil ko may kuaram kung saan ko talaga Ito kayang gadget na ito, itong unit na ito na pigte-text po nindo. Kwan yan, uning pirma niya sa bag ko. Nogad, pigiluwas ko sana yan pag maprograma. Tampir may kong dara susaro kong number na siyempre may mga personal man tabi akong number para sa communication sa tuyang trabaho. Dek pambira ko ang bulnoton sa bag. Kaya ko tabi aram kong napano buda kon sain ko na ibugtak.
Yan ang problema ko. Ganyan. Dahil natabi na sususog kunhain na mga tugang ang cellphone na ito. Dadamog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, okay, bueno. O aramon ta nalugod ang mga sandali lang ha. Ilingon ta mo na so. Nangalas man ako ta, kung nawalat ko Ronald sa iba, na kung sa ina lugar, simple nagring bagay ito Ronald. Ade, kung may nakapurot, di ko arang kung nataday niya pigisimbag ang ano yan, ang apod. Kung may nakapurot man o kung ano, buda kung may nakakuaman ka ito, baka pwedeng halion na sa cellphone. So, pwede bagang halion sa SIM card, di ba Ronald? Pwedeng halion SIM card, pwede tabing ikong, pero dahil, ringing lang tabi ang cellphone, ha? Sabi ni J. Borak, good morning. Daen Leti, good morning tabi. Domingo Bosquit, morning. Happy Fiesta po sa mga taga Galicia, Rapu-Rapu, Albay, July 24 and 25. Fiesta ngunyan pala na sa Galicia po kang Rapu-Rapu. At saka sabi man ni Shoni Ulitin, blessed morning po. Have a nice day from Ginubatan, Albay. Jeremy Melanes, good morning kay Doña Mabel Año Nuevo, kan San Roque, Legazpi City. At saka kay Janet Bandol, kan Taisan. Good morning kay Jaime Milanes ng Mayon, Daraga, Albay. Yan. Dino Imperial, John Bro, good morning John Bro. Good kabi ni June Oro. Good morning nga, I'm watching now. Sige, salamaton po, bossing. Elisa Pardo, maray na agatabi, sir. Hirit, morning hirit. Good, God bless from Gabuan. Melinda Wee, and to all your followers, napasain daw ang CP mo. Iyo nga ni po, Madam Melinda Wee, watching sa Washington Drive. Dahil ko tabi, ba't nag-text ka baga duman, Madam Melinda Wee, sa number na ito, di ko talaga pero nag-ring, ang ngunya na aga pig-try ko naman na apudan, nag-ring, ano. Di ko matandaan kung saan ko talaga siya hanapon. Tangway Nancy from Sipi, Daraga, Albay, Jess Batalier, Pacheco. Arog ka nang tumatanda na. Ako nalugod. Good morning. Sign of aging na po yan. Sabi ni Ulitin Shoni. Godi Mansera. Sinyalis na po, sir, na tumatanda ang malilingaw na. At ako ba, komportable ako, na baka nga niya ako sa harong, baka nga niya ako sa estasyon sa nawalat, so cellphone. Ginamit ko siya, ang last kong gamit kang, ano nga ng pitsang ko niya, Ronald, Friday ko niyan, gamit ko siya kang Miyerkules na aga, gamit ko pa Miyerkules na aga, gamit ko siya. Tama, Miyerkules na aga. Iyo, gamit ko pa yan. Nag-react pa nga ni Digdi. Gamit ko pa siyang Miyerkules na aga pagkahapon, may impeachment baga. Hindi ko masyadong ginanakwan na nagamit. Hindi ko siya masyadong nagamit. Tama, impeachment pagkahapon. Kayo na ito, na-discover ko na Miyerkules na hapon, nawara pa lang sa sakuyang bag. Sabi ni Sint Ritumban Riboriano, sa mga drawer tabi, sir, hindi nga ko sa arong day ko arang sa drawer o kung sain. Sige po. Jerben Rempis, happy morning po sa mga taga Lower Binogsaka National High School. Good morning po. Sa mga taga Lower Binogsaka National High School. At saka kay Bueno Lads, pabati po kay Jester Loria ng Sipi, Daraga, Albay. Yan. Okay? Sige. Yan ang kwan. Kasuhapon nga ni, di ko talaga tandaan Kasi ako tayo yan, kaya dahil ko man ang pigbubulnot sa bag ko. Tabi na na cellphone na yan. Unless na maprograma ako. No? Pag maprograma ako, pigo ko ako tabi yan. Pinmilang anyaon sa sakuyang bag. Kaya, girabon ako pagbalag cellphone na saro. Dahil ko aram kung ano ng communication ko sa endota. Alright, sabi ni Divina Osera, dapat alam mo po yung serial number, nakikinig ako sa iyo tuwing umaga at hapon. Serial number. Yung manang, paano daw ito
Basa na. Anyway, salamaton po ha. Salamaton. Tayo may diyan akong papano ko anapon iyan. Tabi. Nasa imo tabi na ano iyan na ang cellphone kung may number o kung ano, taringing lang ang number ha. Alright. Mga tugang 5:30 na. Oras po sa Pilipinas. Ano sabi ni Dr. Alan Lucanyas? May text akong nailing. Dr. Alan, I pray da kay Saint Anthony. Okay, sige po. Yan ha. Okay, sige po. Good morning, ganyan talaga pag nagugurang. Teko nga ni tabi aram talaga. Ano yan? Dr. Alan? Paano di ko talaga matandaan kung saan ko nawalatan sa kuyang cellphone. Aramon tanuan mga headlines ngunya na pagkaaga digdi po sa DCGB. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya po mga tugang Joshua Bino sa dagdag na bareta. Joshua, I see News News Director Mar de la Cruz para sa mga headlines dahil anta 5:31 na. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Good morning sa mga tabay. Martes. Ano? Nawalat mo ito dyan sa bot. Martes? Miyerkules na aga. Yaon pa. Miyerkules na aga pa rin. Pasabot ko. Miyerkules na aga. Ngayon sa anong Yaon bot? pasabot. Ha? Yes. Oh, talagang hindi ko talaga Katod mga nawala. Huwebes, wala na. Gatong sabihin, nagara mo na ito, kung saan mo na wala. Mari, ang analysis mo pa di Alat ko na. Ulitan mo oh. Martes na. Martes, nawalat mo ito dyan. Okay, tapos Miyerkules na aga, early morning, yaong pa dyan. gusto sabihin, nawalat ko naman digdi. Dahil mo ba ako ang Martes? Yaong dyan, Huwebes, Miyerkules na aga, yaong pa dyan. Yaong padigdi. Pagka Huwebes na aga, Wara na. wala na. Nagsabi yung ka-Miyerkules, binit-bit mo na ito. Iyo man ang ano. Question, Sain. ano po? Saan ka nagduwan? Gusto sabihin pala, pagka Miyerkules na aga, nawalat ko naman digdi. Noon dyan. O, teka, di ba, ikang inot naglaog digdi, di ba? Pag Miyerkules. Basta Martes na aga, pag programa kong 10:30, Yaong digdi. yaon ito dyan. Okay, tapos, Pagka Miyerkules na early morning, yaon pa dyan. Salbatana pa di. Miyerkules. Pero kason mga aga, wala na. Ang hapot, ano? Saan ka nagduwan? Ngirit ang sinuwil manalo. Ayun daw si Noel naman. Istorbo na. Kunya, Miyerkules man agad na aga, nagprograma ako. Aday, pag Miyerkules na aga, nagbugtaglaw ka na, kita bugtag kanyos, di ba? Yan pa. May nag-text BP, yaon da saya. Ayaw. Nagbabalos na si Jimmy. Nagbabalos na si Jimmy. Yaon da, nasaray niya. Nagtingsay mo? Oo. Gusto sabihin pa lang, pag programa kong Miyerkules, pag si Pading Market, nanot maglaw dito sa announces booth, yaon sa unit, telling mo Pading Miyerkules. Yaon dyan. Yaon dyan. Ang hapot, nadara ko siya paghali ko pagka-programa ko. Pag programa mong alas 10, yaon, imedya, yaon, wala na. Biktima ka kan isang linggong pag-ibig. Wala na. Pag programa ko Miyerkules, wala na. Gusto mo yun, pining dara ko na pag Miyerkules na aga. Tahapon baga, nagbalik ako digdi, magi masyadong programa, tama impeachment. There. Maray so analysis. Misteryo talaga. Maray man pa di so analysis mo na nawalat ko digding, nahiling mo digding Martes, pagkaagang Miyerkules, naglaog ka digding nabugutan ka kanyos, nailing mo, bago mag-morning hearing tadi. Yaon pa. Ang malain na hapot mo kun pagkahapon, nag-sign ako.
Sige, okay. Sige, yun na. Right. Alam ko na, Ronald, rebyado CCTV tanig di sabot. Yan. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. Grabe ang analysis ta. Under patay, matindihan sa tuya programa. Okay, sige. Ay, Go ahead, deadline pare. ko na pagkada. Panibagong insidente ng pagbomba ng tubig as in pangharas kan Chinese Coast Guard sa mga barko kan Pilipinas, Oo. kinumpirmar kan Philippine Coast Guard. Imbada kan China, may buwelta kay Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea Rear Admiral J. Tariela Oo. na nagisibo na ng istorya. Presidente Marcos gustong i-reset ang relasyon kan Pilipinas asin China. Oo. Ang Senado ibinasura ang kagadaan kan Office of the Vice President nagastusan ang pagkaon na sinilumon kan defense team. Sabi ni Senador Win Gatchalian, daing pondo para diyan. Iyan. Oo. Gan ba na si no-fly zone ipapautob kan PNP sa Algao kan zona. Tulong grupo ginawa ng permit para sa zona rally sigon sa PNP. Subpina sa final records ni Vice Presidente Sara Duterte, ito naluwas na kan Senate Impeachment Court. Oo. Mantang duwang dating land bank managers, mahampang sa impeachment trial ni VP Sara sa Petsa 29. House Prosecution Panel, diferito na mapalipot ang presentasyon ng ebidensya sa spy fund misuse. Bantang accomplishments kan PBBM administration, day mawawala sa zona. Oo. PLP check sa mga soldados, dahil nakaipuan siguro sa Malacanang. Department of Agriculture, hinagan ang 250 billion pesos na pondo para sa 2027. Okay. Oo. Okay, VP, yung mga ilas na paggaga to dyan Gabriel Enterprises, na napasa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Oro Site, Legazpi City, basta radio, itiwais niyan, 24/7 konektado ka mo sa inman sa mundo. Sa mga naghahanap po ng mga metal detector at in-walkthrough para sa proteksyon kan mga eskwelahan, available po dyan sa POS Enterprises. From Newsday, siniposting Martina. Good morning. Good morning, Paningao. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. No, yun na. Nasusog ko na ang hapotahin sa cellphone ko. Ano si Paning Maran matibay minat. Ronald, natitry siya. Bago may sisi. Ba't na ko nahiling ba dyan ng sisi? Kumusta ang CCTV ta? Nahiling ba niyan dyan? Sige daw nga ya. Review ha daw kung inkaso. Tabi kun ta. Yang ano yan. Dahil ko nahilingan mga CCTV ta kung kumusta iyan. Alright. Pasensya na po kamo. Tapi ka para apudan ko talaga. Ganyan na agapi ka. Nag-ring. Di ko aram kung sain talaga. Sabi ni Pading Mar, sandali o ni si, grabe analysis, sa cellphone ko pigdidiscuss na sa programa ko. Hello? Migo? Ligo, Po? iset mo kaya ang alarm sa oras para magkusay sa magaring. Ano mo sabihin ka na oras-oras? Every hour, so relo, so clock, iset mo ang alarm niya. 4 hours para kada oras. Nagiring? Nag-alarm siya. Oh, ayun nga ni. Bata ito, ako baga pa nagka-programa ako, naka-silent mode ito, bigla bagang nakaka-on air sa tanog. Para kada oras, ma-alarm ito. Iyo. Okay. 24 hours. Yeah, okay. Sige, Migo. Salamat. Para kaputkuhan. Dahil ko nga kunain na kabuti. Dahil ko arap. Okay. Sige, Migo. Good morning. Di ba? Ay, nako. Bata, so barato man sana itong cellphone na ito, tabi. Okay, sandali lang. Tapudan ta muna ang pag-asa. Sandali lang, tabi, Joshua. Apudan ta muna ang pag-asa ha. Aramon ta muna ang latest na kamugtakan kampanahon. Hali po dyan sa pag-asa. Alas 5:40 na po ninaga. Oras po sa DCGB, as in po sa Pilipinas. Madali isa nata. Baka lamang maku ako yan na, di ko aram eh.
Hanap pa daw tabi Ronald kung kumusta ang CCTV ta dyan. Na kung nabitbit ko mananggad o ano. Hello, good morning, Sir Henry. Good morning, Tabi Amigong Melvin. Yes po, sir. Good morning. Go ahead, Tabi. Order ka na sa tuyang programa. Ano ang latest na kamugtakan kang panahon? Just marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB. Asin sa gabos na taga pakinig asin taga subaybay kan DCGB. So ngayon na pet sa Hulyo 24, 2026, saldaw ning biyernes ning pagkaga. Ninang sa tuyang latest update sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Si Quiapo po ay nagkusog pa into tropical storm. At ito po ay papahalani tuwad sa pinakapuro parte kang norte kang Luzon. Asin kasabagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro ng tropical storm na si Quiapo ay pigakarkulong nasa distansyang 345 kilometers silangang kang Apari, Cagayan o nasa coordinates na 18.2 degrees north, 124.9 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 65 km per hour. Asin pagbugsukan paros na abot sa 80 km per hour. Naghihiro pa siling sa Sulnupan, Norte Sulnupan sa rikas na 30 km per hour. Oro at yun na pagkahapon, ito po ay pigakarkulong nasa distansyang o nasa may bahagi ng Costales na katabigan kang Kamiking Island, Calayan, Cagayan. Asin sa pagkaganing pagkahapon, yun po ay pigakarkulong nasa distansyang 480 km. Sulnupan, Norte Sulnupan kang Itbayat, Batanes o nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes, sa northern portion of mainland Cagayan, sa may Babayan Island and sa northern portion of Ilocos Norte. Tropical cyclone wind signal number 1 naman sa rest of mainland Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, rest of Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, northern and central portion of Aurora. Ito pong si Quiapo ay inaasahan po na ito po ay mahalani po sa may parte kang norte sirangang portion ng mainland Cagayan. Pero at ngunit na pagkaaga sundo at na pagkahapon. At ito po ay malani po o matama sa kadagaan mangkang bisinidad ng Babuyan Island. Bukas o oratya na pagkahapon sagkod po sa pagkabanggi at ito pa ay bigla uman na maluwas sa Philippine Area of Responsibility bukas ng pagkaaga. Mantang southwest monsoon o paros kang habagat naman ang nakakaapekto sa may parte kang Mindanao, western section of southern Luzon na sa Visayas. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience ni mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na paguran asin pagkikilat, pagdaguldol. Ang paros ay maluyas sa kod moderato na hali sa Sorsolnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura bigla umampoon 26 sa kod 31 grado sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang kasabagong alas 5:27 ng pagkaaga. Asin masulno pa siya na alas 6:15 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:44 ng pagkaaga. Ini sa Malvin Almohela reporting live, haliditi sa DOS, Ipagasa, Ligas. Migo, di magiging maoran mo niyan, Boda Saga, tabi? Sa ngayon na pagkaaldaw po, inaasahan po natin na medyo tig na po yung pag-ulan compare po kaso although inaasahan pa rin po natin na cloudy pa rin po tayo at sa mga sunod na aldaw pwedeng saga po ay improving na po yung weather system po dito sa Bicol region na yung kamuktakan kang sa kanyang panahon. Okay, salamat tabi Amigong Melvin, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po Sir Henry, salamat and God bless po. Thank you so much mga tugang, iyan po ang latest na kamugtakan kan panahon digdi po sa tuya na programa sa DCGB. Good morning. Nasa linyaman, sandali lang Okay, sabi ni Al, sandali. Good morning kay Madam Mabel Meneses. I-chat mo excuse me. Gary sure na gary duman
Ining Geraldine, ikaw nang pigtatara mo na sa rawayon ka. Good morning kay Madam Abil Meneses, Oropesa. Sabi ni Primong Cham, good morning, bayaan mo na sana tayo usually nakukuha ang nawawara pag dai mo na pigahanap. Ayan. Yung nga ni, kung importante yung sa kuya, so, komunikasyon nindo primo. Sa, habang ako nakaprograma, tabi, ngunyan pong aldaw. Sabi ni Jay Aconya, baka so, natasunod ka, Billboy. Karaw ka salbata na ini. Ninong Romitan, good morning, tabi, isa imo. Iya, Ninong Romi, good morning, tabi. Sige daw, nag-text mananggad sabi si Ninong Romi, ikuan mo nga kay, ipangadji mo nga kay Saint Anthony. Iyan, ha. Sige daw, tabi. Thank you, tabi, Ninong Romi. Good morning sa mga taga LCC. Iyan, ha. Ano yan? Tabi. Ngunyan na aldaw. Ninong Romi, anong yan, oy? Garing may tuyo ka. Wala man tabi. Wala man tabi ki tuyo. Ikaw kanyang tuyo, noy. Kuha na. Gari, yaro kaya. Okay, sige. Okay, tabi. Salamaton. Ninong Romitan. Good morning. Sa mga kasawap kansarong aldaw, hala ko dyan sa LCC. Naglakaw-lakaw lamang, nagpahanap-hanap lamang pwedeng maabunaran. Okay. Alright, Joshua Bino, nasa linya mga tugang sa dagdag na report. Joshua, good morning, Joshua. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, inasigurar kan Committee on Education sa Sangguniang Bayan kan Daragalbay, pinamamayuhan ni Konsehal Warren Sorsogon na didepensaran niya pag-abot sa budget deliberation ang dugang DPN ring budget para sa edukasyon, lalong-lalo na makapadumanman sa Daraga Community College o DCOMC. Ini tanganing marealisar na makumpleto ang kinakaipuhan ng mga pasilidad asin duwang regular faculty sa plano kay ni BP Henry na pagdagdag ng dugang o additional na kurso, particular na Bachelor of Science in Criminology. Aloy ng plano kan lokal na gobyerno kung sa 2024 pa nakapagtao naman kan sa indang proposal na magbukas ng kursong Bachelor of Science in Criminology dyan sa Daraga Community College. Alagad bako man BP Henry basta-basta ang pagbubukas ng bagong kurso, lalong-lalo na ining BS Criminology. Saan kinakaipuhan, kompleto man dapat ang mga pasilidad, classroom, laboratorio, asin kaipuhan, igwana nin ma-establisir o igwana nin din, asin at least duwa na regular faculty. Kung kaya kinakaipuhan, susog sa nagbutwang istorya kan magkondusir nin committee hearing and Committee on Education kan nakaaging aldaw, kinakaipuhan nin dagdag na pondo, pagbugtak nin mga pasilidad, asin pampasuldo, duman sa din, buda sa dawang regular na faculty. Kung kaya, sigon kay Konsehal Warren Sorsogon, pursige duman ang sa iyang komitiba, sa tabang man ka na lokal na gobyerno, tangani nang may provide ang gabus na mga kinakaipuhan, asin maaprobaran sa lalong madaling panahon, ang planong BS Criminology dyan sa DCOMC. 2028 hanggang 2029 ang target BP Henry na makapagbukas ng BS Criminology dyan sa DCOMC. Alagad sa ngunyan, lo nindagom ang talagang pag-aagihan bago ini maaprobaran man kan Commission on Higher Education o kaya CHED. Kung kaya sa ngunyan, nagpuuna ang inisyal na mga proseso
pinagpakihirona ni Consel Warren Sorsogon ang Dalaga Community College na ipiparar ang magkakanig ng mga dokumento, partikular na itong kinakaipuan ng David Henry budget o kaya pondo. Sigon kay Consel Sorsogon, siya naman ang bahala na maghingo wakayan asin na magdepensa para sa pag-abot kan budget deliberation digdi sa sangguni ang bayan na kanilang malukaran ng magkakanigong pondo ma-provide ang mga dapat provide sa DCOMC asin sa target na taon baad lamang makapagbukas ng dagdag na kurso Bachelor of Science in Criminology. Yan, tabi BP ang dagdag na mga istorya. Iban si Boy sa Mobile, katuwang man ang TYZ Enterprises. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin 10 minutes bago magabot ang alas 6 in morning. Nagdadamog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linyaman mga tugang si Jomar Bien sa dagdag na bareta. Ganyan pong pagkaaga sa indong programa. Ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ulita daw. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Pero mas mga tugang makayo ng pagkaaga kung pagmatata, Diyos ang iinoton ta. Na, morning hirit na, kasama si Henry Maceda. Jomar, good morning. Buhian mo. Salamat BP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, padagos ngunya ng ginibong pag-iimbestigar kan Tabako PNP para mahanap ang driver kan sarong puting dump truck na naimbulto sa aksidente kanakalis na banggidigdi sa syudad kan Tabako na ikinagadanin sarong persona asin ikinairido nin saro pa. Ini matapos na mag-hit and run ang sarong puting dump truck digdi sa may parte kan barangay San Ramon kan Tabaco City kan namasagid ang kaini ang motorsiklo na may lunad na tulong persona, driver asin duwang back ride na ikinagadan kan sarong back ride, kinairido kan driver asin kina-hospital kan sarong pang back ride. Basado sa impormasyon na nako kan DCGB News digdi sa Tabaco PNP na kan nakalihis na Miyerkules na banggi, tulong mga personang mga taga-barangay San Lorenzo, duwadigdi ang 20 anyos na lalaki, sarong 18 anyos na babae na taga-barangay San Ramon, ang nagmumotorsiklo hali sa San Lorenzo sa direksyon kan Tabaco City para iato dining back ride na babae na 18 anyos sa iyang lugar sa barangay San Ramon. Alagad pag-abot ninda na duman sa barangay San Ramon, nagbaloan na motorsiklo na magbirik pero inabot ini kang kasabat na dump truck na nagresulta kan insidente. Dara sa ospital ang tulo, so babae medyo mga slight injury lang ang tinamaang nasa par niya. So driver herido pero sa sarong back ride na 20 anyos na taga San Lorenzo, nagulpi, nagadaan tabi BP Henry. Nako. So truck, duro diretso, so dump truck, na sundo ka sa bangi pag-follow up kan DCGB News, daipa nin positibong resulta ang paghahanap. Ihuwa kan Tabaco PNP na makakuha ng CCTV footages sa mga lugar na pinag-aragihan kay ito dahil naman mismo sa lugar kung saan nangyaring insidente sa Proctorson Barangay San Ramon dahil CCTV baka lamang ngayon duman sa inagihan na mga lugar mahagip sa oras na ito ang dump truck na puti na pwedeng maging giya sa paghahanap kang naunang bita na driver kan dump truck alagad day pang positibong resulta sundo sa mga oras na ini. Nangangapuda naman ang magurang kan mga biktima duman sa driver na mag-surrender day pagdulagan ang kinaimbuelto ang kaining aksidente asin magkaharampangan sinda
sa tabako, PNP. Yan na BP Henry ang impormasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang 5 minutes bago magabot ang alas 6 ng morning sa inyong programang Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag karaman, mga tugang sa pag-aaga. Mga birthday, okay, sandali lang, mga dagdag karaman. Ngunyan po nga daw. Aram daw nindo mga tugang ng pagkaunda tabi nin sarong ano nga nang Bicol kang handful. Ano ang Bicol nga ni kang handful? Uning handful. Sarong kamao. Ano ang Bicol? Sarong Oy! Anong Bicol kang Anong Bicol kang handful? Sarong kamao. Sarong hakbot. Ang pagkaon tabi nin sarong hakbot mga tugang na nuts o peanut. Nakakatabang databi sa tuyang lawas dahil ang peanut igapo kipigapo na arginine. Arginine. Na sarong amino acid na makukatabi sa soya asin iba pang beans. Kasabayan mga seafoods, whole grains, eggs, dairy, brose, asin yeast. Napag-araman mga tugang ng pagkaon kaya nagkakatabang databi para napakarayan sa tuyang lawas sa pagprodusir tabi nin mga bagay-bagay kontra sa stress. Ang arginine nakakatabang sa fighting para labanan ang heart disease, impotence, infertility as in high blood pressure. Siling man nakaka-facilitate kan healing process. Kasabay tabi ang anti-aging properties. Ay nako, manipalan nuts palan ang kwan adi. Ang solusyon nuts palan ang solusyon tabi pag medyo nag-edad-edad ka na. Siring man mga tugang ang mga ini nagkakatabang man para magkaigwatabi nin padagos na pag tone down ang mga muscles na naggugurang-gurang na. Siring man nakakadecrease po nin muscle mass and strength, cognitive decline and sexual dysfunction. Ay tapos tapos okay, yan po ang dagdag karaman sa morning hirit. So ang solusyon databi mani man talaga actually sinabi niyang mani, ang sabi nuts any kinds of nuts mga tugang pwede niya itong magamit. Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag karaman, mga tugang sa morning hirit sa DCGB. Ang mga bareta masunod na. Magalipas lang po kanagkapirang mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Calling all CMD members and users, please attend our Health and Wellness Caravan and Zumba on July 25, Saturday, 9:30 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Just buy one bottle, 30 ml CMD at 670 with free lunch, door gift, and your chance to avail our on-the-day promo on 65 ml CMD, CBF, CR Juice will be buy 3+1. Please come on your Zumba footwear and extra blouse or t-shirt. Reserve your tickets now. For more information, you may call or text 0939-9040717. Please tune in to our radio program CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. With our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Kita-kits po tayo! Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad.
Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang albayano. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang Hulyo 24, aldaw na Biyernes, so yapang headlines kan mga bareta sa GB News Express. Aleco, nag-abiso sa mga konsumidores na magkaigwanin pag-itaas sa singil sa kuryente sa masunod na billing period. Solar-powered water system project sa Barangay Palanog dahil pa napapakinabangan kan maabot sa sangkatos ng mga familia. Sa lado nasyonal, panibagong insidente nin pambubumban nin tubig asin pangharas kan Chinese Coast Guard sa mga barko kan Pilipinas kinumpirmar kan Philippine Coast Guard. Senado, ibinasura ang kagadan kan Office of the Vice President na gastusan ang pagkaon asin inumon kan defense team. Sa ibang nasyon, sarong alkalde sa Mexico dahil nalusutan ang ikaduwang pagbalo sa iyang buhay. Business news, presyo ng kan petrolyo lalong nag-itaas sa second trading day sa world market. Sports news, San Miguel Beermen mantinidong daipang daog matapos pamarangkalon kan converged fiber surge. Health news, mga eksperto sa salud nagpatanid sa publiko na maging marikmat sa mga senyales nin anemia. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyato ngunyan sa lado lokal, magkakaigwapo nin pagitaas
ninsingil sa kuryente sa masunod na billing period. Sa pinaluwas na abiso kan Aleco, pigasabi na ang pigalaoma na pag-itaas dahilan kan padagos na pagtaas kan presyo sa kuryente sa Wholesale Electricity Spot Market o WISM. Paliwanag kan kooperatiba na kapag nagitaas ang presyo kan kuryente sa WISM, minalangkaw ang mga generation charge na parte kan electric bills. Katakod kini siging ganyar Kataleco ang mga member consumer owners na maging mas maingat asin responsable sa paggamit ng kuryente para makatabang na mabawasan ang epekto kan posibleng pagitaas kan singil. Enot naman ay nanunsyo kang National Grid Corporation of the Philippines ang pagitaas kan transmission charges na mayon dahilan kan pagtaas kan ancillary service charges. Ang ancillary service charges iyo ang serbisyong kinakaipuhan para mamantener ang makusog na malalaoman na ligtas na operasyon kan power grid. Dagdag na mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Ragubnob o kaya ragubnob kan bulkan mayon, bihira na daw na badangog. Kunyan sa report ni Jimmy Nasalita. Salamat sa Diyos na mga yaon sa pamitisan kan bulkang mayon. Naka-star dahilan sa nakalihis na banggi asin aldao dahil naninda na dadangog masyado ang ragubnob kan tulakan bulkan kumpara kan mga nakaaging simana na talagang iba ang estado kan na bulkan sa ipinahiling kaining banaag nin kalayo sa pagkabanggi asin maribok sa tuyong banggi asin maaga. Sango niyan dahil na maski na kalayo na masyadong nahiling, medyo nagdiit na sana. Naglalaom ang mga nag-obserbar kaini na yaon sa pamitisan ka na bulkan, lalo naman itong nasa evacuation centers, na tiba diretso na lamang kumulpa ang aktibidad kan bulkang mayon. Sango niyan, mantinido pa, alert level number 3, ang bulkan kung saan mantinidong nakabantay ang mga pulis sa mga border control point. Mga dagdag na bareta sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Day po napapakinabangan kan halos ang 14 na pamilya sa Barangay Palanog, Camaligalbay ang naitindog na solar-powered water system project sa barangay. Inan sinabi ni Punong Barangay Glenn Aparam sa entrevista kang DCGB News. Sigon sa kapitan, taon 1923 pa kan itinigdok ang proyekto alaga day pamanin agabos ini nagagana dahil ang tan supply kan tubig day nakakaabot sa kadawang tangke. Ang inot na tangke may tubig na alagad wara nin booster pump na makakatabang kuta sa pagtulak kan tubig pasiring sa kadawang tangke tanganing masuplayan ang apektadong pamilya. Sinabi ni Naparam na pigbabalo kuta kan DPWH Second Engineering Office na endorso sa barangay ang proyekto alagad ay ninda ini inakseptar dahil ang taday man nagbubulos na tubig. Dogang pa niya na dae maninda aram kung pira ang kabilugan na pundo kang proyekto asin kung sisay ang kontraktor kay ni dahil ang tawara naman sindang na receiving program of works bago pinunan ang construction. Nagduman na engineer si Angelo Karagdag, Second District Engineering Office no May 12. May nagpa-receive no letter na i-endorse na. Hindi man kami pwede mag-endorse na. Natapos na ining. Hindi man kayo pwede mag-endorse. Tawara man tubig. Kung pangapudan ko lang sa inda, bisitahon inda before kami mag-endorse kung talagang igwang tubig o wara. Hindi man kayo may gutik ta. Kaya po talaga sa mga residente ko di sa looban. Kaya nga ako nagdunardaga para mabinipisyoan sa mga tao ko di. Mientras tanto, pigpaboran man kan DCGB News o pigpurbaran man kan DCGB News na kanon ang lado kan DPWH Second Engineering Office. May kinaraman sa isyo alagad sinabi ka ining nasa staff meeting ang sa indang Public Information Officer. Kaya wara pa ining na itatawang opisyal na kasimbagan o pahayag kaso hapon. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Bareta may kinaraman sa lista kan mga public transport driver natatawanan ng asistensya kan gobyerno probinsyal ibinaralik sa kan Kapitolyo sa mga munisipyo. Karen Ala sa report. Parang mientras ibinaralik kan Provincial Social Welfare and Development Office kan Kapitolyo ang mga listahan kan mga tricycle asin jeep driver sa mga munisipyo pati sa LTFRB dahil sa mga duplikasyon sa ngaran kan mga ini. Ipinaliwanag kan pamayukan opisina na si Maria Vivencia
na may ibang mga driver at may duruble ng pangalan sa listahan sa pagsabing posibleng ang iba or dahil sa may pigmamaneo o pasada pa halimbawa na sarong bihikulo, tig-consideral pa ang side ng ngaran na driver kan sarong bihikulo para makadagdag pa asistensya. Sinabi ni Seya na bawal ang duplikasyon sa lista dahil dapat tig-sararo sa nananggad na persona o driver ang dapat makakaresibit sa 1,000 asistensya bilang fuel assistance kan probinsya darakan crisis sa Krodo kay Karen Ana Disgido. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya tong bareta sa lado lokal pagpapadagos kan programa ni outgoing Commodore Ivan Roldan. Dako lang agyat para kay bagong PCG Bicol Commander Commodore Rolando Lorenzana. Angel Mostasa sa report. Sarong dakula nga hagyata para kay Commodore Rolando Lorenzana ana pag-asumira bilang commander kan Coast Guard District Bicol para man ipagpadagos ang mga programa na pinunan ni dating Commodore Ivan E. Roldan sa ngunya nagtukaw bilang Deputy Commander kan Coast Guard Education, Training and Doctrine. Sigon kay Lorenzana, dakula ang naging accomplishmento ni Roldan kung kaya iinguwahon niya man na masundan ini asin na makasbakusog pa ang serbisyo kan Coast Guard para sa mga Bicolano. Sa sumapot ng formal ng ginibo ang change of command ceremony na pinanginotan ni Vice Admiral Hostilo Arturo Cornelio, ang Deputy Commandant for Administration kan Philippine Coast Guard. Siniguro ni Lorenzana mapapadagos ang sa idang serbisyo para sa mga Bicolano asin pagpirma kan mga nasasakupan sa rehiyon. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, alarmaryo may dagdagman na bareta. Mas pagkapakusog mo niyan ang intelligence work kan PNP maging kan Puersas Armadas mientras madalinan zona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kan PNP Bicol Regional Command ni Police Brigadier General Ercito Miranda panagusan paganda kan PNP Bicol partikayan na pag-monitor sa hero-hero kan publiko may kinaraman sa mga posibleng kalaban politika kan administrasyon maging ang mga rebelde. Hindi sa Bicol sa intelligence report kan PNP nagluluya na daw ang recruitment kan mga rebelde asin bako man organisado maray ang mga kontra-administrasyon sa politika alagad na manggaray nagitiwala ang mga otoridad padago sa indang intelligence work. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal sa oras na 16 minutos. Magalipas ang alas 6 nin pag-aaga, si Joshua Bino may dagdagman na report. Talagang tigyo-ito mo niyan kan mga kapulisan digdi sa Bicol Region na ibinaba na kasuguan sa publiko na talagang day pwede ang mga naglalakaw-lakaw lampas sa curfew hours, day pwede ang pag-inom sa mga pampublikong lugar, day pwede ang manakauba asin iba pa. Sa datos kan Police Regional Office 5 sa ilalim kan liderato ni Police Brigadier General Ercito Miranda, ang Regional Director, kan Hulyo 22, 2026, nakapag-igwana nin total na 1,735 violator ang nadakop asin natuyaw kan mga kapulisan, katakod ini kan Safer Cities Initiative, digdiman sa Bicol Region. Digdi sa naunang bito ng bilang, 538 digdi, ang natuyaw dahil sa mga traffic code violation asin igwamanin 452 na individual ang nagbaylar kan curfew hours, 376 na mga individual ang nadakop na nagiinom asin nagsigarilyo sa pampublikong lugar, 198 man ang sige sa nanlakaw-lakaw alanganin sa oras, 93 man ang nasita dahil sa illegal structure asin 25 individual man ang lihan dahil sa pagtapok din basura, pag-ihi, so na dapat ihian, asin igwamanin 24 individual
ang nagbailar o nagkakaraoke na lampas na sa pinagtalaan na oras. Kung kaya sigon sa pahayag ka na Police Regional Office 5, ingatan na dahil magbailar sa siring kaini ng mga gibo-gibo dahil anta talagang nagbabantay ang mga kapulisan. Duman sa nasa 1,735 violators na nagkadarakop asin nagkadaragitan, 548 digdi ang pinagmulta mantang so tada pinag-warningan na dahil nananggad mag-utro dahilan na talagang nagbabantay man ang mga kapulisan maski sa sarabit na pagbailar sa mga pampublikong lugar. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, sarong Barangay Kagawad, arestado dahil sa pag-isnab sa korte. Yomar Bien sa report. Arestado kasudma kan mga miyembros kan baka kay PNP ang sarong Barangay Kagawad dahilan sa pagpalyar kaini na magatindir sa hearing kan sa iyang kaso. Pasado alas 9 kasudma kang arestaron kan mga miyembros kan baka kay PNP si Barangay Kagawad Enzo sa dahilan sa failure to appear before the court sa pinag-scheduled na hearing. Ang naunambitan ng Barangay Kagawad, iyo ang nahampang sa sarong kaso na 15,000 pesos man sana ang piyansa. Jomar Bien, DCGB. Magbabalik ang GB News Express. Makalipas lang kay ni 6:21 oras po sa Pilipinas. Asin po mga tugang sa DCGB. GB News Express. News Express. GB News Express. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwa man in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Di ko alam na nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Tatak ng
drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Paragos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa Lado Nacional, nagkaperang aldaw matapos pangungulog kan mga tauhan kan Chinese Coast Guard o CCG sa mga miyembro kang Philippine Navy. Panibagong insidente nin pangharas ang nairehistro sa West Philippine Sea o WPS. Sigon kay Philippine Coast Guard o PCG spokesperson for the WPS, Rear Admiral J. Tariela, nangyari man ini sa Baho Lima Sinlocon Sain. Nagdidistribute in fuel subsidy asin mga pagkaon sa mga Pilipinong parasira. Bago mag-alas 6 nin aga kan magrani ang barkong CCG 3302 sa BRP Dato Dumangsil sa distansyang 50 metros sana asin digdisinda binumbanin tubig na nagduran sobra 2 minutos. Apera sa water cannon nagkondukta man nin delikadong pagmaniobra ang CCG 21579 matapos mag-agi sa inotan kan BRP Dato Paiburong. Sinabi ni Tariela na daing narehistrong nakulugan asin pigpapadagos man kan mga barko kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang sendang misyon. Matrayong puman na i-distribute ang mga fuel subsidy asin food packs mantang nagpapadagos ang pagpatrolya asin resupply operation kan BRP Dato Sumakwil. Nagpalayog man ang PCG nin bagong Cessna Grand Caravan para maggunduktan nin Maritime Domain Awareness Flight sa lugar kung saan rinadyohan man sinda kan China maski sinda na sa lawag kan Exclusive Economic Zone. Digdi nahihiling ang pasensya ka nagkapirang barko kang CCG. Chinese Maritime Militia as in People's Liberation Army Navy. Mantang mantiniduman geraray sa Baho Lima Sinloc ang tulong barko kan PCG, 4 na barko kan BFAR as in ang MV Mama Malakaya. Inakusaran kan Chinese Embassy Manila si Philippine Coast Guard o PCG spokesperson for the West Philippine Sea, WPS Rear Admiral J. Tariela asin sa pagbiri kan anggulo sa nangyaring insidente sa Baho Lima Sinloc kasudma. Kasunod ini kan pambubomba nin water cannon asin pagkondukta nin dangerous maneuvers kan Chinese Coast Guard o CCG vessels kontra sa mga barko kan Philippine Coast Guard o PCG.
as in Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na nagkukondukta ng fuel subsidy mission para sa mga Pilipinong parasira duman. Ipinahiling kaning bahada ang duwang anggulo kan video kan nangyaring insidente, as in ipinag-insister na pigbibirik ang katotohanan as in naguluto nin fictitious narrative si Tariela as in iba pa. Gusto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mariset ang relasyon kan Pilipinas as in China, as in day na maotro ang nangyaring insidente sa Ayungin Shoal na ikinalugad kan duwang tauhan kan Philippine Navy. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, nagduranin sarong oras as in 290 o 29 minutos ang pagtitipon kan Presidente sin Chinese Ambassador to the Philippines si Jing Quan matapos ipapod ang embahador sa Malacanang kanakaaging aldaw. Sinabi ni Castro na gusto kan Presidente na magkaigwanin mas magayon na koordinasyon tanganing maiwasan ang bayolensya sa West Philippine Sea. Dahil manasabi ni Castro kung inako kan Chinese Ambassador ang kamautan kan Presidente dahil nakangirit man ini kan magluwas sa opisina kung sa naghuron sinda PBBM. Sigon kay Castro, nasa luwas sinda kan opisina kan sinda maghuron ni Presidente Marcos as in Ambassador Jing. Pero dangog ninda ang simbagan kan mga ini nin ideya. Dahil masabi ni Castro kung saan ang sakop kan bigasabing reset, pero nagalaom ang palasyon na lugod na magkaigwanin mas magayon na resulta ang naging paghuroron. Dai pinag-ondra ni Senate President Sherwin Gatchalian ang kahagadan ni Vice Presidente Sara Duterte na gastusan kan Senado ang pagkaon as in inumon kan defense team sa impeachment trial. Sa entrevista kan DCGB News kay Gatchalian, sinabi niyang dai kayang gastusan kan budget kan Senado ang kahagadan na pagkaon as in inumon para sa bilog na legal team kan depensa. Ini dahil may ibang gastusan ang Senado arog kan planong pag-arkila ng espasyo sa Philippine International Convention Center o PICC para duman maglansan ng budget hearing. Sinabi ni Gatchalian na kay pon prioridad ang budget hearing as in mga committee hearings kan Senado na pigilauman sa pagbelta kang sesyon. Sangon yan, tulusan na ang available na committee room sa Senado dahil haros gabos okupado ang kan mga prosecution as in defense team. Kaya sunod-sunod ang budget as in committee hearings kay puhan talaga nindang mag-arkila nin opisina sa luwas. Mapautubo nin gun ban sa Lunes, Hulyo 27 ang National Capital Region o NCRPO kasunod kan ikalima na State of the Nation Address o SUNA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon sa NCRPO, ang sa indang pinakusog na security preparation siring man ang intelligence monitoring. Bantay sarado man ang mga rota. Tinampo asin ma-deploy sindanin quick response teams, explosive ordnance disposal units, SWAT asin medical response teams. Kasabay mandigdian implementasyon ng no-fly zone as in no drone zone sa mga lugar as in pagsuspender in permit to carry firearms outside of residence to OPTC FOR. Inot nang sinabi kan NCRPO na mapawagas sindanin 21,261 na mga kapulisan as in maduman as in mapuunang ipautob ang full alert status yan alas 5 nin hapon. Tinauan nin tulong grupo ang tinauban nin permiso para magkondukta ng rally katakon kan ikalimang State of the Nation Address usuna ni Presidente Ferdinand Marcos sa Hulyo 27. Sigon kay Philippine National Police o Public Information Office Chief Colonel Allen Raico, nakaibahan digdi ang bayan san lakas asin better brighter magtripon sa kalabaan kan Commonwealth Avenue sa Quezon City. Tinagutan ng bayan na magkondok na nin pagtripon sa hampang kan St. Peter Parish Church pon alas 7 nin aga sagod alas 5 nin hapon. Mientras sa tinagutan man ang san lakas na magtipon sa kalabaan kan Commonwealth Avenue pon alaw nin hapon onwards. Mantang ang better, brighter, pigutugutan sa parte kan Commonwealth Avenue, harani sa COA, asin Sandigan Bayan premises, pon alas 9 nin aga, sagod alas 7 nin Banggi. Bareta sa luwas kan Pilipinas, magalupas kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy. Ilang kwento mo!
Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. 100 pesos SRP lang kada litro. Kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/Albay Computer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po. Mula enrollment hanggang employment. Oo, siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. GB News Express. GB News Express. Baretangon yan mga tugang sa ibang nasyon, gadan ang sarong alkalde sa nasyon kan Mexico matapos ining Badilon. Nasa laog kan munisipyo si Mayor Valentin Lavin kan Banwaan kan Timora kan inibiglang Badilon kanday panabidbidan na suspect. Dinara pa sa ospital ang alkalde alagad pigdeklarar na dead on arrival ini.
si Mayor Lavin, kaalyado ni Presidente Claudia Sheinbaum, leftist party kung saan inot nang nakaligtas sa primerong asasinasyon attempt kang Enero. Panagos pang pigaram kan mga autoridad ang pagkakamidbido identity kanday pabistadong suspetsado. Negosyo news mga tugang o business news sa DCGB, lalo pang nagitaas ang presyo kan produktong petrolyo sa kadawang aldaw kan trading sa world market. Nagluwa sa datos na ang diesel iguanin 3 pesos kada litro na aumento, ang gasolina iguanin 3.50 kada litro ang dagdag, mantang ang kerosene nagitasin 1.70 kada litro. Sigon sa oil industry, posible pang madugangan sa mga masunod pang trading days sa pangkinaba na merkado, apera pa sa biglaan na pagbagsak kan mas hababang kantidad kan piso kontra dolyar. Mientras sa padagos na nagiging maraot ang tensyon sa Medio Oriente sa paglaog kang Estados Unidos sa kaunsing aldaw na pambubumba sa nagkaperang target sa Iran. Sports news, mantinidong day paman giraray nindaog ang San Miguel Bearmen matapos pamarangkalon kan Converge Fiber Sirs ang score o sa score na 128-122 sa PBA 50th Season Governors Cup. Na inotang ng gana ang Bearmen o nanginot sa panggagana kan Bearmen si George King na nagkamada nin 41 puntos, mantang igwang 31 puntos si CJ Perez. Dahil sa tulong sunod-sunod na panggagana, asin panginginot ngunyan kan Bearmen sa Group 5 kay bahan ng NLEX Road Warriors, mantang ang Converge biglang igwang ikatulong gana asin sarong daog. Sinabi ni San Miguel lead assistant Peter Martin na naalerto ang Bearmen sa second half matapos na magdukot ang puntos kan Converge. Oras Pilipinas 5:39 ninaga. Digdi po sa inyong programang o sa GB News Express. Health News kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Makosog na nagpatani ng mga health experts sa kinabahan na maging alerto sa mga sintomas ng anemia. Kendang sinabi na kung nakaka-experiensya kamami na sunod na sinyales na daimanin malinaw na dahilan, tulos na magkonsulta sa doktor para sa mga kanigong medical advice. Sigun sa World Health Organization o WHO, ang mga common symptoms ng anemia ay ang mga minasunod: pagkapagal, pagkalibong o pagmati na magianon ang payo, malipot na bitisasin kamot, kulog sa payo, pagkakapos ni ninangos lalo na sa pangurualdo na aktibidad, asin ba kung regular na pag-ibot-ibot din puso. Kay puwa na bisitaw ng doktor, karaning madeterminaran kung kinakaipo na i-check ang hemoglobin. Ang hemoglobin, sarong protina na makukuha sa pulang silula kan dugo. Ang protina kan hemoglobin ang nagdadala ng oxygen sa mga tissue kan lawas, asin nagdadala ng carbon dioxide hali sa mga tissue kan lawas, pasiring sa mga baga. Healthcare from your face, Mardela, day ni ba? Mientras tanto, thank you Paring Mar. Nasa linyaman si Melvin Anmuela sa Kamugtakan Kampanahon. Good morning, Melvin. Just marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB. Asin sa gabos na taga pakinig asin taga subaybay kan DCGB. Sa ngayon na pet sa Hulyo 24, 2026, aldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ninang sa tuyang latest update sa Kamugtakan kan sa tuyang panahon. Si Quiapo po ay nagkusog pa into tropical storm at ito po ay papahalani tuwad sa pinakapuro parte kang norte kang Luzon. Asin kasabagong alas 4 kang madaling araw, ang sentro ng tropical storm na si Quiapo ay pigakarkulong na sa distansyang 345 kilometers rangang kang Apari, Cagayan o nas coordinates na 18.2 degrees north, 124.9 degrees east. Taglayang kusog na paros na abot sa 65 km per hour. Asin pagbugsukang paros na abot sa 80 km per hour. Nagihiro pa siring sa Sulnopan, Norte Sulnopan sa rikas na 30 km per hour. Uro at yun na pagkahapon ito pa pigakarkulong na sa distansyang o nasa may bahagi ng Costales na katabigan kang Kamiking Island, Calayan, Cagayan. Asin sa pagkaganing pagkahapon, yun po ay pigakarkulong na sa distansyang 480 km. Sulnopan, Norte Sulnopan kang Itbayat, Batanes o nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes, sa northern portion of mainland Cagayan, sa may Babayan Island and sa northern portion of Ilocos Norte. Tropical cyclone wind signal number 1 naman sa rest of mainland Cagayan,
Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, rest of Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Northern and Central portion of Aurora. Ito pong si Quiapo ay inaasahan po na ito po ay mahalani po sa may partikang Norte Sirangang portion ng Mindan, Cagayan. Pero at ngunit na pagkaaga sundo at sinapagkahapon. At ito po ay malani po matama sa kadagaan mangkang bisinidad ng Babuyan Island. Bukas oratya na pagkahapon sagkod po sa pagkabanggi. At ito pa ay bigla uman na maluwas sa Philippine Area of Responsibility bukas ng pagkaaga. Mantang Southwest Monsoon o paros kang habagat naman ang nakakaapekto sa may parte kang Mindanao, western section of Southern Luzon na sa Visayas. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience ni mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat na paguran asin pagkikilat, pagdaguldol. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa Sorsolnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging banayad sa kod sa moderato ang pag-upol. Temperatura bigla umang poon 26 sa kod 31 grado sentigrado. Asin nangal daw ay nagsirang kasabagong alas 5:27 ng pagkaaga. Asin masulno pa siya na alas 6:15 ng pagkahapon. Ni sa Malvin Almohela reporting live halididi sa DOS Ipagasa Ligas. Salamat Milvin sa report sa kamugtakan kan panahon. Mga tugang nagsurat po kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, katubang si Jenny Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Shara Mileron. Asin ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwag. Sa indong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kuya nyo ba nin hashtag HopeCore? Kung iyo, ilingon nindo sa online so hashtag isimaging best mi storya nin dati mga MacDo crew members. Nakakainganyo. Igwa mga nagpun sa MacDo bilang crew members, ngunyan, nakamtanan ninda so sa inda mga dream jobs. Igwa mga naging nurse, teacher, journalist at pro volleyball player pa. Kadakol sa inda nagpuon sa crew member at nagtalubo bilang manager na mamayukan sa iyang sadiring grupo. Sa kuyang orgulyo para sa inda. Sa mga istorya ninda, isimaging best mi talaga sa MacDo. Perfecto ang sinang setup para sa working students, ninulis sa urog ninda, flexible schedule. Sinda mag-a-adjust depende sa katungdanan mo sa eskwelahan. Igwang pagtutulungan din, kaya masasarigan mo ang pagtatrabangan nin lambang co-crew members mo. Igwa sinang world-class training na matabang sa imong pag-usuwag. Talagang isimaging best mi. Kaya, kung ika naghurup-hurup sa pag-apply, dibuhon mo na. Visit MacDo PH Careers Facebook page or visit the nearest MacDo store near you to apply. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Yes, balik kita mga tugang sa programa. Okay. Balik tayo, mga tugang sa programa. Isandali lang tamay text ako si Jerome na Martinez. Baka kwan ini, madali lang ha. Good morning, sir. Pakigreet po, happy birthday sa kuyang pinsan na si Alexa Shane Logroño. Yan, ha. Good morning, Alexa Shane. Yan. Igo akong inaanak sa kasal na Shane. Si Shane Calma. Ayan, taga dyan po sa
Victory Village. Kaya lang di ako nakatindra kang kasal. Tayaw na ako sa US. Kansinda mga tugang kinasal. Kaya nakalibre ako sa regalo. Good morning, Shane. Si Shane Kalma, inaanak ko sa kasal. At naagumkan sa iyang boyfriend dati. Garo taga daraga sa lalaki. Ha? Kaya lang, di ako nakaregalo ta. Nasa US ako kang kinasal sinda. Okay, maray ito. Happy birthday! Alexa Shane Logroño, ha? Alexa Shane B. Logroño, ha? Pinsan po ni Jerome Martinez. Ang samoyang IT, mga tugang digdi po sa DCGB. Alright. Bueno, mga liba, at saka happy birthday kay Boyet Nunez. Happy birthday, Elben Boyet Nunez. Yan. Tagasin Ronald. Aso, ano, ex-boyfriend ni Mariel? Okay. Boyet, happy birthday po sa imo, ha? No. Elben ang pangaran pala ni Boyet. Duan ngaran niya pala. Elben Boyet Nunez. Happy birthday. Boyet, happy birthday, ha? So, ano yan? First love ni Mariel. First love ni Mariel. Boda si Boyet. Gari first love man si Mariel. Yan. Happy birthday. Mga liver lovers, kumusta po sa tuyang lifestyle? Party on na tayo later. Nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay. Dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Magkakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro, that's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon o nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay, maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Kaya mag-liver up na. Liver Aid Pro. Available po sa Mercury Drug, sa Watson South Star Drug, in all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Yan ha. Kaya pag may namati ang tabi, ang Liver Aid, dapat mga tugang Dr. Tulos, pag namatian sa liver, mga tugang Dr. Tulos po ang hapoton. Ha? Bueno! Aramon ta daw mga tugang an baretang kulalapnit. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Baretang kulalapnit. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit, konsuelo lang ini, digdi po sa morning hearing. Saro da tabing government official pigtatarakutan kan mga pag-iriba sa opisina, pag inidaog sa bulang, gabos nakapalibot, nagiging kaiwal. Ano ba yan? Para bulang-bulang kapag nadaog ka na may mo ibang tao. Joshua, good morning. Arog talaga kan pagbaguhan. Natadawa di. May mga tao na arog kayan. Nagigibong kasalan pag tininom mo dagit. Diba? Correct. Oh. Ano nangyari dyan kay Pugi? Oha. Oh. Sisay daw ini. Government official. Na pigtatarakotan kan mga pag-irariba sa opisina. Tabas na daadaog sa bulang, gabos na nakapalibot sa iyan, nagiging kaiwal. O ano man yan? Ang problema, no minsan,
nadadara sagkod sa opisina ang libong kan alimantak. Nadamay sa mga empleyado. Gabos na makasabat. Okay. Sigon sa kulalapnit, Mm. basta ngaya daog sa talpak, ang pagkaaga ngaya kaan, biyo nang nagsasarabatan ang kiray. Paggaro na ngaya ginurumos na papel ang pandok, dahil ka ngaya basta-bastang magrane. Tapag siring ngaya kaan, maski ngaya makasabatan mo, asin bation mo nin good morning, dahil ka lamang intindihon. Ano ba yan? Sigon po sa kulalapnit, Tipi. Baguhan pa ngaya ini. Bako pa ngaya Vaticanong parabulang. Taang totoo ngayang parabulang. Mangga naman o madaog. Sinriparo. Dahil lamang ngayaan mapamalisya. Sa manok na pula, mukhang tatamayan, nagsimula ang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, nagaywang-gaywang, sa isang iglap lang ako'y kinabahan. Hindi nakatayo pati okay. puruhan. Maluya pa ngaya. Taang totoo ngaya talaga. Mangga naman ang madaog. Dahil lamang ngayaan nagpapamalisya. Maluya ang klase ngaya yan, pagtikon talo. Kaya ngaya boss, relax na. Dahil mo ngaya pagpabayan, nadarasa na kan libong nin payo dahil sa bulang, maubos ang mga dayupot sa imo. Tabaka ngaya umabot ang panahon, manok na sa nangayaan igwa ka. Dahil na siyang pag-iriba. Dahil na. Okay. Oha. Dahil na papasiguro. Napadara pa lang sa manok na pula. Joshua, goodbye. Salamat Joshua sa report sa Baretang Kulalapnit. mga paragigibo kang ano-ano na mga kuan ano ini tungkol diyan sa pagbulang tapag nadadaog damay ang iba. Bueno. Maparam na kita ron adoro na may natala pa kitang commercial mga tugang DCGB. Bareta alas 7 susunod na. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan, hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division, an sa Indong